Hape Roma bojoli sia dolok songon haroro ni harinuan di bain toropna mog tobat dohot mog la ilaha illallah pitok dimasuki mahuta sakaran jumolo ditulangi majol mana dihutai songon pinahan mapogus ma anggona deba sian hutai tu bariba ni ayak situ mardi dang diboto betakina alitonon na lau mapogus. Jadi godang mana sida mate maup di bain aiki gumodang akadak danak dot akena tua-tua ala sota galosa pangojang ni aiki tung songo tugak di haroko ni aik magodang do togok di bakke akan namubang di batang aiki ai laus di uto bojoliro tusi mamodili nasida siat pudi jadi nasan na hona pitong mabau mai tutuguan songon rapan ai na nia do balgani aik situ madii na joro sia sakaran lau manguse bojoli tulumban siagian.